Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, 17 tarík Julai 2019. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Ajmir. Foila cúrut sai aijjar hóboror surhí ókkol. Ruáingar insáni hók maçi goijjé dé híanolla Bormár militari cif loi uddúa oinno zimmadar ókkolor hélaf pabondi lagaiyé Amerikai. Ruáingar mosolar uore mocwara goríbolla ICCr nomainda dhái foóñiccé Bangladecót. Bormár militari cif loi uddúa oinno militarir uore Amerikaye pabondi lagaiyé dé híinore estekbal Ruáinga loi uddúa dec bideci hókor dhái ókkole. Sur gorí Malaysia gólibolla kucíc gorédde 60 zon lóti Bormár decóitta dóra háiye Thailenor átot. Bidecór hóboror surhí. Turki adde Pakistanor uorottokkar militarir mitin Ankarat. Hóboror húlasa. Bormár militari cifor ordar loi Arkanor otóni koum Ruáinga ókkolor uore ódor baáre insáni hók maçi gorónor zoriya nizor woton félai lak lak Ruáinga ókkolottu mojburi Bangladecót sáhara luwa goi foijjé. Bormár militari ordar loi insáni hók maçi goijjé dé híinore furafuri tahakik goríbolla duniyaiye takot di banai diíl dé tonzim ókkole tahakik gorí Bormár militarir uorottokkar zimmadar ókkolor icára loi Arkanor Ruáinga ókkolore jenosaid goijjé dé hían lot faiyé bóli ofíciyali elan gorí baade Bormár militari cif jenosaid goróiya Min Aung Hlaing loi uddúa oinno militari ókkolor hélaf laráir jurum insáni hók maçi goijjé dé híin loi uddúa jenosaidor bisar goríbolla UN fact finding micone dabi goijjé. Dabi gorí baade yó hísafiya sáñza di fare dé duniyair takotwar dec ókkole furafuri karuwai no gorí sirif mazottokkar hoyekzon militarir uore pabondi lagail, ze pabondi zoriya Bormár militarir idarat honó asór no fore. 2017t Arkanor Ruáinga ókkolore Bormár militariye jenosaid goijjé dé híinore muúntu rakí Bormár militari cif jeneral Min Aung Hlaing loi uddúa sairzon uorottokkar militarir uore pabondi lagaiyé bóli gelda hailla Amerikar forin sekretarir torfóttu elan goijjé. 2016 adde 17t Arkanor Ruáinga ókkolore kúla kotol goijjíl dé híanolla Bormár commander in chief Min Aung Hlaing, deputy commander in chief Soe Win, brigadier general Than Wa de brigadier general Aung Aung loi uddúa tarár femili ókkolor uore mojbut pabondi lagaiyé dé bóli gelda hailla Amerikar forin sekretari Mike Pompeo ye hoiyé. Bormár jenosaid goróiya militari ókkole 2017t aam Ruáinga ókkol kotol goijjíl dé thaimot Mongdor doóine Andangor 10 zon Ruáinga ókkolore atongwadi torika loi kotol goijjíl dé híin Reuters riportaror zoriya duniyair muúntu uçíyai 10 zon Ruáingare kotol goijjíl dé militari híinore gereftar gorí ziyól diíl. Lekin gereftar gorí ziyól diíl dé militari híinore macór bútore jenosaid goróiya Min Aung Hlaingor ordar loi eri di félaiyé dé híano hoyek mac baade duniyair muúntu fas ói gílgoi. Kún goijjé dé militari ókkolore armir cifor ordar loi macór bútore eri di félaiyé dé hían Bormár kanuni idara hísaf kitab loibolla layek noó dé hían sobut óiye bóliyo US forin sekretari Mike Pompeo ye hoiyé. Bormár jenosaid goróiya jeneral Min Aung Hlainge kúni mujrim militari ókkolore macór bútore eri di félai, ze tará militarir buraire duniyair muúntu fas goijjíl dé Reuters riportar Ko Lun adde Ko Kyaw Soe re 500 dinor uore ziyólor bútore raikkíl dé híano Mike Pompeor boyanot hoiyé. Amerikar State Departmentor gelda hailla elan goijjé dé hían Amerikaye hókkulor age Bormár uorottokkar militari ókkolor hélaf karuwai goijjé dé bóliyo Amerikar forin sekretari Mike Pompeo ye hoiyé. Bormar jenosaid goróya militari ókkole Ruáingga ókkolore jenosaid gorí lak lak Ruáingga ókkolore Bangladec fargarai diyé dé Bormar militari hínor hélaf ICC t moddima kúlibolla gelde ek bosór foijjonto hár saidottu saásita gorí Borma ICC t sain goijjé dé dec noóileyo Bangladecóre átot loi Bormar hélaf moddima kúlibolla tokkat foóñsi 1 miliyonor uore Ruáingga fargarai diyé dé Bangladecór hókumot loi mocora goríbolla ICC r nomainda dhái uggúa gelde hailla mongolbar din Bangladecót foóñiccé. Bangladecót foóñiccé dé ICC r nomainda dhái híba aiyédde 22 tarík foijjonto Bangladecót tákibo buli hoiyé. Bangladecót sófor goijjé dé híba taallukat goré dé hókumotor zimmadar ókkol loi kanuni torikar uore mocora goríbar asé buliyó hoiyé. ICC r dipiyuti prosikiyutoror soddarir tole nomainda dhái Bangladecót foóñiccé dé híbaye kanun buzé dé Bangladecór uore tokkar siniyar zimmadar ókkol, Hom Ministri adde oinno dec bideci tonzimor zimmadar ókkol loi mitin gorí baade Ruáingga ókkolor hálot saibolla kemot zaibar asé buli Bangladecór ofisiyali hoiyé. Bormar homabadi Ruáingga ókkolore militariye insani hók mari goijjé dé hínor babote ICC ye priliminari tahakik mukommol goijjé dé hínor uore boddi insani hók mari goijjé dé hínore furafuri tahakik goríbolla ICC r uore tokkar faisala doiya ókkolore aros goijjé. Ze arosor faisalar aijjó entezarot buli ICC r nomainda dhaiyor boyannomat hoiyé. Gelde hailla hókkulor age Amerikaye Bormar jenosaid goróya militari cif Jeneral Min Aung Hlaing loi uddúa ar sairjon militari zimmadar ókkolor uore pabondir elan goijjé dé híanore estekbal gorí militarir gat lage fengori karwai goríbolla kemor Ruáingga loi uddúa dec bideci hókor dhái ókkole aros goijjé. Gelde hailla Amerikar State Secretary Mike Pompeo ye Bormar militarir uore pabondir elan goijjé dé hían Bormar uore tokkar militari ókkolor hélaf Amerikar hókkulor agor elan. Gelde hailla Amerikar State Secretary Mike Pompeo ye Bormar militari cif loi uddúa oinno militari zimmadar ókkolor uore pabondir elan goijjé dé hían Bormar uore tokkar militari ókkolor hélaf Amerikaye hókkulor age elan goijjé. Bormar militari commander in chief General Min Aung Hlaing, deputy commander in chief Soe Win, Brigadier General Than Wa de Brigadier General Maung Maung loi uddúa tarar femili ókkolor uore pabondi lagaiyé dé híanor babote Washington buniyadi Human Rights Watch, HRW r Doin Asia zimmadar Brad Adam e hoiyé dé. Amerikar State Secretary ye elan goijjé dé híanore kúla dile estekbal gorí Ruáingga ókkolor uore ódor bare insani hók mari goijjé dé Bormar militari zimmadar ókkolor hélaf duniyair oinno dec ókkolottú yó pabondi lagaibar thaim foóñiccé goi buli híbaye hoiyé. Bormar insani hók mari goróya militari ókkolor hélaf Amerikaye pabondi lagaiyé dé héndilla duniyair oinno dec ókkolottú yó pabondi lagon sá buli Amerikat asé dé Kachin Alliance or zimmadare hoiyé. Híyar baade British buniyadi Burma Human Rights Network or director U Kyaw Win e hoiyé dé Amerikaye Bormar uore tokkar militari ókkolor hélaf pabondi lagaiyé dé hían foila hañ hísafe estekbal gorí pabondi lagaiyé dé hían sirif daháibolla noó, hás gorí asór foré dé héndilla karwai goríbolla aros goijjé. Yar age European Union e Bormar militarir uore pabondi lagail dé thaimot Bormar militari cif Min Aung Hlaing ore bad dil. Lekin ehón Amerikaye pabondi lagaiyé dé híanolla European Union loi uddúa oinno dec ókkole yó Bormar militari cif Min Aung Hlaing loi uddúa oinno militari ókkolor uore pabondi lagaibó dé híanor acá zahér goijjé. Amerikat soledde dórmor azadir uore International Ministerial Conference ore US State Department ot Mike Pompeo ye mehémandari goredde foóila cúrur dinot Bormar uorottakar militerir uore fabondi lagaiyé dé híanor elan goijjé. Dórmor azadir mojlis híbat Amerikat táke dé Ruáingar furan MP U Shwe Maung loi uddúa oinno Ruáinga ókkol ó házir óiye. Borma Aung San Suu Kyi r NLD r hókumotor tole decór ikonomi age accíl dé héttin aró nisot giyé goi dé híanor zoriya decór lak lak juwan ókkolottu ham sára boni zagói foijjé. Bormat ham nái dé híanolla Bormar decóitta hodún ham goríbolla hoi Thailand bái sur gorí Malaysia gólibolla kucíc gorédde héçe Bormar decóitta hodún Thailand hókumotor átot dóra foijjé bóli Thailandor torfóttu hoiyé. Doin Thailand bái Malaysia sur gorí gólibolla kucíc gorédde héndilla háit zon foijjonto Bormar decóitta Thailandor fulisor átot dóra foijjé bóli hoiyé, ziínore immigrationor kanunor tole moddima goríbo bóli Thailandor fulisor torfóttu hoiyé. Bidecór hóbor. Pakistan adde Turkir military taallukatore mojbut goríbar moksod loi Pakistanor Joint Chief of Staff Committee r General Zubair Muhammad Hayat gelda hailla Turkit foóñiccé dé híbare Turkish Armed Force or Chief of Staff e estekbal goijjé. Híyar baade Turkish National Defence Ministry r dawot loi dui decór uorottokkar military r mazé mitin goríbar asé bóli Turkish Armed Force or torfóttu Twitter ot lekí hoiyé. Hóbor furaibar age aijjar hóboror surkígin aró ek motto sai. Ruáingar insáni hók maçi goijjé dé híanolla Bormar military chief loi uddúa oinno zimmadar ókkolor hélaf fabondi lagaiyé Amerikaye. Ruáingar mosolar uore mocuwara goríbolla ICC r nomainda dhái foóñiccé Bangladecót. Bormar military chief loi uddúa oinno military r uore Amerikaye fabondi lagaiyé dé híinore estekbal Ruáinga loi uddúa dec bidecí hókor dhái ókkole. Sur gorí Malaysia gólibolla kucíc gorédde háit zon loti Bormar decóitta dóra háiye Thailandor átot. Turki adde Pakistanor uorottokkar military r mitin Ankarat. Aijjar hás hóbor óilde eddúr. Ar Vision sóiya ókkol bekkúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.